Ti libro ti proverbio, ket mapanaganan nga libro nga sinurat ti kasiriban nga tao nga nagbiag. Malaksid kiniaputay Hesukristo, ngay may nagkatawang tao. Insurat ni Ari Solomon, the wisest king who ever lived. Ket ti wisdom na naggaputi apo, na notice na wano na nakita na digiti upat nga babasit nga parswa ti Dios, ngem nakita na tinaisang sangayan nga sirib kadakwada. Isu deti masarakan tayo ti Proverbio Kapitulo 30, versikulo 24, aging ganat 28. Basag ti Ilocano kat kunana, ada upat nga kita ababasit dito'y daga, ngem napalalo da anagsirib. Dagiti kutkuton, may nga umili ket saan daan napigsa. No pay kasta, isagana da ti taraunda iti kalgaw. Dagiti konkoneho, nakapoy dalaeng abunggoy, no pay ti kasta, aramiden da, dagiti balbalay da, kadagiti batbato. Dagiti dududon, ket awan arida, no pay kasta, agasak dala amin, nga pinangen pangen. Tilawalawa, kumebkeb babaen kadagiti imana, no pay kasta, adda kadagiti palasyo, dagiti arari. You may be seated. May the Lord bless His word tonight. Nakita tayo kakabsat, ti sirib, deti muna nga in-mention na dito, iso deti kutkuton. Kunana, digiti kutkuton kano kakabsat, ket may sada nga umili, colony. Saan da nga napigsa, ngem amuda ti agsagana ti taraonda iti kalgaw. So ti sirib nga naadaw wano naadal daytoy nga nangisurat ti Proverbs manipo di kuton ket na-impress isuna wano na-appresyar na ti kinalaing digitoy kuton nga agsagana. Nalaing tay kading agsagana, wano kang kanayon tayo kakabsat nga makamkamatan wano maaros. Anapay ti other term ti maaros. Dete maunaan ti sabali. Okay? Nalaing tay kadi nga agsagana. Ammom kakabsat, deto'y panagsagana, ket agpayso deto'y Kristiyano ka man kun saan, no nalaing kang agsagana, nabalaygi ka ti panagbiag. Ngem nang runa pay no Kristiyano ka, ket nalaing kang agsagana, adda ti Diyos nga mang bendisyong ging ka. Di kad naayayas ken natartaray ka kuma, nga agprogreso, adda ti Diyos nga mang bendisyon. Ngem anak kurang kada tayo kakabsat, panagsagana. Iso nga, let's apply this wisdom, iti amin nga aspeto ti panagbiag tayo. Iti man panagbasa, masapol nga na-advance ka. Nakita tayo ti wisdom ti kunate nga foresight. Ti foresight kakabsat, adayupay ng makita mon. Mantisiparam, ket makapagpanunot ka ti plano nga aramidem, tapnon saan kanto nga mabigla into no kaaldawan na wano tiyempo na isaganaam. So dapat kakabsat, agkararag tayo, take ka na tayo ti wisdom ti Apo, nga maadbansan tayo, maunaan tayo, dagiti sumaganad nga pasamak ti panagbiag. Amen? So deta kakabsat, ti sirib ni kuton. Sirib nga panagsagana, saan nga panagmulmulengleng, saan nga panagsasadot, haan nga panagitungtungkwa, no diket na naadayo ti makita na, nagaget nga agsagana, ti kunakon, awan makitam nga kuton nga maturog. Nakitam ta kuton nga nagkutkuti, saan nga maturog deta, natay deta. Ta every time nga makitam ti kuton, busy nga agsagana, nakaset di panunot na ti panagsagana. So, daytoy nga wisdom, it applies to all aspects of our life. In our family, ti panagbasa, uray di uneg ti trabaho. Kita nyo, ti tao kakabsat nga nasalukag, ken na-advance nga agsagana kakabsat, talagang makitam ti panagprogreso ti panagbiag na. So it's a matter of preparation. Number 2,
Nakita na ti sirib, di iti konis, wano kuneho. Kakabsat, rabbit. Sino kada kay tinakaramanan ti karne ti rabbit? One. Hangko unay imasan kakabsat. Name imas pa ita karnit banyas. Dito mani. Ti pagsasaritaan di karni di kuneho kakabsat. Ti pagsasaritaan tayo jay sirib jay kuneho. Basit da agpaiso ngem adupelat atiwen na kada tayo. Gaputa na laing da kakabsat tinakita na nga sirib da. Gaputa digiti kuneho amuda nga nakapoy da. Kat in the animal kingdom ti pagarian dagiti animal adu dagiti kunate nga beast uno naka ames nakabutbuteng nga animal kakabsat nga agsapsapol ti kuneho nga kanon na ket adda sirib da because nuhanda ko man na sirib na ibus da kuman. Ngem handa maibus makapagaduda gaputa amuda nga proteheran iti biagda kakabsat. So the value of protection. DJ mo na the value of preparation. Panagsagana. Dito yung the value of protection. Kakabsat, common sense nga amom nga dadigiti ba nagtibiyag mo nga masapol kakabsat nga proteheram. You have to protect your future. You have to protect your children. Isungarod kakabsat nga adadigiti kunada nga insurance because if anything happens adda pagsadagam. Kasla di kuneho, no umay kamaten isuna kakabsat iti peggad adda pagatrasan na nga safe isuna kakabsat. So if something happens, are you safe? Numatay ka, safe ba ti pamilyam? Di jeti sa ludso, di jay ka. Agbiag nga ta ti pamilyam, numatay ka. Breadwinner ka. Numatay ti pamilyam. Adda nga ta safe. Adda nga ta pagbiag da kakabsat. Di jay ti dakala sa ludso, di jay. So, di gito ikat no daddo, makaslahan tay unay bimbinsiren kakabsat. Ngem kaslano karpintero ka kuma, detalye nga no hamo binsiren, kamaudyanan na agsanaltek kanto nga makakita. Kala iti bigat aya engineer. Kat digitay agbobeda pa. Inrugi dati nga to. Dete lawanit. Lawanit ba di jay? Kat tikit kita, gaputa eksakto mo na panak nagtak, dargat kit kita, they jay ayan te may kantik of light. Oo, di kat bitin. At inrugida jidi nga to. Bitin. Okay? Kat kunak, dumteng to ti time, kasi dugtungan da kumain. Dumteng to ti time nga deta pudot tagal ba ag crack to deta nagdugtungan talawan iteng kunak. Namuna tamasilawan mo't karutik of light. No, aglalugot sana nagbabatugan. Nakalalastot langanan. So ako na dagat pastor ta adu nga minti ubrana ako na da. Adot trabaho na. Ngam kunak, haang nga jay ka adot trabaho. Tadeta, maminsan lang nga ubraan tayon, lifetime tong agsansanaltag tayo. Iso nga itama na natin. Ganyan din mga kapatid. Babasita ba nagdigito, ngam hanyo tagibasitan, because the long-term effect na gagabsat, either magbabawi ka, uno naragsak ka, kaputa hinaramid mo jay husto. Amen, kakabsat. So, data ti wisdom naman. Aya, deto'y koneho. May katlo. Okay, di kat sinurot da. Implastar dan, kakabsat. Aya, hanabaling agnayin to ti kwanata. Wangam at least, nukit kitam ton, awan iti mauyaw mo dyayan. Okay. May katlo, deto'y mo't wisdom, dagiti dududon. Sinot na karamanan ti dudon. Sat ararawan pelat na ramanak. Jack penakaramar ti isot ti kang ganun di mo na nga baptist ka ni John the Baptist. Locos kakabsat. Iso nga no baptist ka dapat amom raman ti locos kasi di mo na nga baptist na kuha na kakabsat identity na locos ti sidsidana ni John the Baptist. Okay? Ngam anat maadalte ka deti locos kakabsat. Amuyo ka no? Guray ka takitakman deti kwak hangko na kwatayan. Deti ka no locos kakabsat. Ket no Jack Agriro, kaya da nga agmaymaysa nga ti kalawa iti masakupan da back in 1800s ada napasamak iti Middle East 1,500 miles engineer.
billions nga lokos deta. Nga, lining danda wano, lininungan da kakabsat, DJ 1,500 square miles. Kwadrado. So, no i-times mo ti kilometers deta, bale, mapan nga 2,006 to 2,800 kilometers. Di kag kakabsat, maminli mga round trip ti Manila. Paunay ka deta ang kabsat, Manipot apari aging gat holo-sulo. Paddudun amin kakabsat, kitam deta kalawa na. Kat no data kakabsat tinagdiso ti kapagayan. Segundo lang kakabsat, no pumanaw da, awang pulos na batin, daga. Baka pati ramot kakabsat, pakikabgabot da. Kita nyo kakabsat, ti kunana deti wise nga tao kunana, di gito'y kanududon, awan ari, nga mangidalan, mangimaton kadakwada, ngam amuda iti urnusan ti bagbagida. Sirantula kada tayon kakabsat nga da mangidaulo. Kanang runa at the Holy Spirit tayo amin. Hantay ko mga rod na rigat nga agkay kaysa. Uray agin na dayo tayo at dakay dita bintar, dakay tasarat, dingras, lawag, bagara, pasukin, karwan, Calaveria, Australia, Canada, Hawaii, Titaminda, jaknaknalis, I think at the time, hantay ko mga rod dapat narigat kakabsat nga urnusan. Tano tayo dudon, awang kanot ari nang kaya da ornusan ni bagbagida, nang nangruna kada tayo, ada utak tayo, ada Holy Spirit tayo, nalaklakate ko mga ornusan. So tonight kakabsat, inak mga rut iburay kada kayo, the value of unity. Apay ngamin kakabsat, nga masapol, nga agkay-kaysa tayo. Amuyo ka di kakabsat, that unity is a tangible result of the condition of our hearts. Di gito'y paddudong, no apay nga agkay-kaysada, gaputa ugali da kakabsat dayjay. Now, listen to me. Saan nga all year round nga agtitipon ti paddudon? At dalang gundaway kakabsat nga detay for some reason, kat basta latan agtitipon dalatan kakabsat. Automatic kadakwada dayjay. So, deto'y panagkay-kaysa, kaya't kung nga maawatan nyo, nga iso iti resulta, iti condition tinagunag iti puso. Kaya't nga sa the lack thereof, no awan ti panagkay-kaysa, kasla kumakadakay dita karwan, no awan panagmaymay sayo, day takat simptoma nga da problema, dagiti puspuso tayo. Iso nga no, the low cost, nga no, daytay tiyempo nga ag-get together da, kat tay low cost agsarsarili kakabsat, at the problema ti channel na di nga low cost. At the parikot di nga low cost. Gaputa, at the season nga daytay ag-get together dalatan kakabsat, automatic. Kaya pag hindi naki-get together, itong low cost na to, something wrong sa puso ng low cost na to. Kat no kastoy nga gimong kat Merkoles wano Sunday morning get together dagiti anak ti Apo kat awang ka kakabsat no di adda ka kumati kapilya something wrong da puso mga Kristiyano. Hammo ti priority. Kala ko madomingo gimong ti bigat Bible study ti malam. Yan nat ayan mo. No adda sa baling ayan mo, idinto nga dapat adda ka itigimong something wrong ta pusom. Because unity is a tangible result of the condition of our hearts. So, kastamot ten kakabsat, dagitay team tayo. Kasla kumano team kayo nga mapanagbisbisita, kat dapat adda ka ijay ngam awang ka ijay, mabaling adda digiti physical reasons ngem no awam met ti makaigapo ken makaigawid ket awang kadjay kakabsat adda problemam. Practice ti choir awang ka samantalang adda ka kuma adda problemam. Practice ti sela agi-submit kat exercise di ka agi-submit amon no api ang kagi-submit adda problema ta pusom. Naging members ti orchestra. If you're not submitting your exercises, there's something wrong in your heart. Because no awang problema tapusom, makay-submit ka.
Apay no daddo mga aramid, maaramid mo. Apay dito para ti Apo di maaramid. Samantalang nga dagong daway mo mga aramid. Something wrong in your heart. So awan ti adong rason kakabsat. Because unity is, ti unity kakabsat, thermometer ti growth ti church. Once nga awan unity ti church kakabsat, han ag-grow iti church. Nakita yo? Anything. Uray ka, digiti agtaltalong kat ada unity na. Dagiti agubobrahan engineer, unity. No karpintero ka, sursuruam ti makikooperar. Hanggang iti talatakay kayat mo ti aramidom no karpintero ka, han? Sino ka dakay ti napanasan at nagubobran ti construction? Uno nagubobra iti kumpanya. Di ba, brother, nagubrakat company? Yeah. At nasursurutam nga guideline because no dim sunurot kat tela kabukbukudam anat mapasamag. Ikatan nakatabos mo Apay, di ka matamot makikooperar. Unity is the key to growth. Teamwork makes the dream work. So any aspect in your life, iti church life tayo, church life ka na sa wanti biyag tayo nga kas member ti HBBC, nga hangka nga makikaysa kakabsat, there is something wrong in your heart. If there is nothing wrong with you physically, there is something wrong with you spiritually. Gusto no saan? Now, let's see first of all the blessings of unity. Napintas dito yung lesson. The blessings of unity. Anak ka di kakabsat, iti pangitundaan kada tayo, iti unity. Papanan, pagturungan tayo, anat mapasamag ti kagimungan tayo, no adda pa nagmay-maysa tayo. Blessings of unity. Letter A, kakabsat, God places His favor on a church that walks in unity. Tigayam sipsiputan, kan birbirukan ti Diyos, nga church, kat daytay amudat agkay-kaysa. Hanga daytay di da ammo kakabsat nga pagmay-maysaan ti bagbagida. So I call everyone to unity, disregarding denying ourselves, our differences if there's any, or prerogatives, preferences kakabsat, and for the sake of unity. Because ti Apo sapsapulon na ti church nga muna tagkay kaysa apay, ta isukano iti pangipatawan na iti ima na nga mang bendisyon. The favor of God. Kitantay jay Salmo 133, sa nga gasot kat talo, may saging kat talo. Psalms 133, 1-3. Kung nati Ilocano, kitain nyo. Nagimbagen ken anyan nga nakaayayo, ti panagtitimpuyog dagiti agkakabsat. So datay gayam nga agkakabsat, haan nga aggaapa no di agtitimpuyog. Oh. Okay? 2, kasla tinapateg alana, kunana, intay J3, kastilin naaw sa di Hermon, deti Hermon bantay. Ket isuna ti paggapuan ti danom, ket kastilin naaw ti bumaba ka dagiti banbantay, kita nyo, jelin naaw, bumaba kunana. Agbalin nga, bagiti danom, digito'y maurnong nga linnaaw. Anyan nga nagpresko. Deta pala pa nang ibagak talinnaaw kakabsat, di kayo nabang aran. Di ba? Kat kunana, tasadjay ken ti Apo, binilin na, ti bendisyon na. Uray pa'y ti biyag ngagnanayon. Dayjay gayam kunana, ijay paggapuan ti danom, ijay nga bilinan ti Diyos ti bendisyon. Ti kayat nga asawan, kas jay kano ti church, nga no ada unity tayo kakabsat, datay ti pangibilinan ti Apo ti bendisyon na. Oh, nakita yo? Kaya ti Diyos nga bilinan ti nature kakabsat. Kita nyo, digidi nagdalyasat, digidi disipulo, nagbagyo, anak ko na ni Kristo, agtal na kakunana, nagtal na ti angin. Digidi disipulo, nagpatpatnag, awang pulos nakahalap da. Kuna ni Apo Jesus, ubi nga da nakahalap yon. Tagakarwan digijay. Awang kunada. Oh, anak ko na ni Apo Jesus, iwayat yu, taikat yu, kat aldawang kakabsat. Ikit kunada kat,
Ikat tagpatpat nagkami apo nga nagiwayat ti ikat mi awang pulos na alami. Ngem gapo ta imbagam aramidem mi. Inwayat din ikat da. Anat napasama kakabsat. Akat dimawi amin na sa siriw, kada munamon, kada ipon, kada bukto. Ang buktot bye-bye. Tanggigi, napanamin ng kakabsat. Apay, tati apo kaya na nga bilinin dagiti ikan, ang angin, ang animal, puso ti tattao. Ti sikreto kakabsat, ti sikreto iti anat na progreso nga Ilocanon. Narangay, ti sikreto ti na progreso kung narangay nga church. Ana? Unity. Oh, kastamot ti pamilya, ti sikreto ti narangay nga pamilya, unity. Kita kakabsat no, di kita kakabsat aggaapa, hanlang nga naala sa makita at karuba kakabsat, awang blessing ti Apo. Oh, iso nga no anyaman dagiti differences nga kosti paggaapaan kakabsat, no adda na taktak ng ikatum di jayang, amom ti tao kakabsat nga immature, te basita problema padpadakkelan na. Ngam ti tao nga mature, te dakkel problema, dakkel pa nakaawat, nakatawanan naka sa tapno, for the sake of unity. Kasjay tayo dapat kakabsat, for the sake of unity. God cannot bless discord and strife. Sana mabali na bendisyonan kan bilinan ti apot bendisyon na iti church, nga gaapa, wano aday strife na. Makita tayo that 1 Corinthians 3, binabalaw na digito'y membro iti gimong di Korinto. Tanuman pa'y babakdang da, di damot among ornusan, di bagbagida. Kat kunana karnal kayo, kahit nangasawan, linalasag. Papairalin nyo't lasagyo. Iturturayan kayo kadagiti na intawan, nga ugaliyo. Oh, iso nga kunana, balbaliwan nyo deta. God desires partnership, not independence. Han na ma-impress ti Apo kakabsat nog solo ka nga pangpanglaing. Han na ma-impress ti Apo king ka. Ti paka-impressan ti Apo, ammom ti makikaysa. Oh, kasla karpintero ko nakbaran, kalati unag ti pagubraan. Duray naglaing ka nga, pukpuk ti lansa. Ada music, ada rhythm ta pa nagpukpuk mo. Pak, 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 pak. Di kamot makikoko operar kakabsat. Han na makay-ayo deta pakpakpakam nga lansa. Makarimon kakabsat. Mawatan nyo? Ti Apo han na maragsakan. Uri kasut lang mo di kamot amot nga i-unite deta dakeng ka kakabsat. Awan serbi deta nga talento. Di ba? O kunak manan nalaing kayo agtukar di kayo i-unite deta talento. Awan serbi ta talento ha. Nalingkag kanta, di ka mat nga ikabil, ijay dapat nga paka-unitan, deta kinalay mo kanta. Nothing. So God is not impressed, deta laing mo nga panagpanglaing mo nga agsolsolo ka. Tikit-kitan ti Apo, kasano nga i-blend mo, deta biyag mo, itigi mong gagabsa. Andaanan nyo, deta. Oh, you see, kunan ni Ecclesiastes 4:9-12. Ecclesiastes 4:9-12. Amen? O, anak ko na natin Ecclesiastes 4:9-12. Kung na natin Ilocano, ti dua na imimbag ngem ti maysa. Amen? Ah? O, na imimbag. Anat na imimbag, maysa uno dua. O, may met manunutan lo. Amen? At ako na agsipod ta daan dati na imbag nga gungguna gaputi bannog da. Okay? Tanu matuwang da, timay sa bangunen nanto ti kadwana. Ngem asipay DJ agwaywayas, into numatuwang tawan sa bali amang bangon to king kuana. May mayit no, dakadwam ngagpaysaw. Mapaturod pa'y tariknam. May sapay, no dagiti dua agkaida da agpinudot da nga rod, ngem kasano ti pa nagpinudot, timay maysa. Ket no timay sa ataw agbalega maibusor ti agwaywayas ti dua makatakder danto ken kuana ket ti tinalo alubid saan amadaras amagsat. Tay lubid katalot inabras na hangkan no nadaras nga magsat. There is strength in unity. Oh, hamoy baga nga natibker ka no siksika iso nga amom no Kristiyano ka, dimbiruken ti pakaikapengam nga church na kapsot ka Kristiyano.
Daki nga data abroad, no di yu birugan ti pakaikapangan nyo nga church, kala deti church tayo ita, nung mampay online, nga matartaraunan kayo, matuptubay ti pamati yu kakabsat, di ka pumiksa ka. Kato, awan ti pakaikapangan nga kastoy nga kagimungan kakabsat, agkabsot ka. Naawatan nyo kakabsat, kitam deta begang. Takayo, iyadayom, ijayayan ti sungrod. Anat mapasamak ti sungrod? Ano nga may agrubrob lata, sungrod nga road. Ti sa ludsod, no ikatam, jay kayo, ijay sungrod, anat mapasamak jay sungrod. DJ main, nga pagsungrudan. Ngam dijay kayo, nga na isungrod. Matay. May nakita yung kakabsat. God wants engagement, not isolation. Ti kayat ti Apo, i-engage. Amoy dito word nga engage kakabsat. I-involve mo tabagim. Han ka nga, paspasuli, isolation. Nawatan nyo? So, kitkitan ti Apo kakabsat, no kasano tayo nga i-involve, i-engage, i-contribute, aramidan tay pasit tayo, tay parte tayo. Agtutulag kay kumakunadagat, intuno kastoy, dito regalo tayo kada pastor. Alat, di jelatan, example lang. Adayumot pa, adayot birthday, umadani ti birthday ni Pastor Junan. Tutulag ko ma. Kat adahan agun uni kakabsat, awan pulos contribution, awan ti parte na, madi kakabsat. Uri isang kabasit, no adab maitulong mo, aramida ma. Amen. Kasano nga blessan ti Apo, detar aramidan tayo, kat di tayo mo't nga agkay kaysa. Amen. Masapul ti unity. May kadwa, unity leads to greater productivity. Ti kayat nga sawang deta kakabsat, adut magapuanan na parpardas, no adut tayo, kansan lang adut tayo, no agkay-kaysa tayo. More can be accomplished when we work together. Uray na kadut tayo mo't ngagpaiso, na awam mo ti unity tayo, kakabsat, awam malpas tayo. Ala deta construction manan. Uray 70 kay nga agubra, no awam mo't kakabsat, iti coordination nga na imbag, agat basit ti magudilan. Amen? And letter C, unity creates a good testimony before the unbelievers. Kasla ko man agbuy-buya itang, nga bisbisita, ti balbalasi taaw, if any of you are watching tonight, makita yo, dapat kayong church that Australia, dapat dingras, sarat, makita dagat, Apo, hanga dete make believe kakabsat, but impression. Hanga ti agpa-impress. Pero biblically, anong sabi ng Bible? By this shall all men know that you are my disciples if ye love one to another. Kunana di binasa tayo, di salmo itatay. Kunana di Psalms 133 kakabsat. Mayarig kano ti panagmay sa kasla na pateg alana anagayos. Amom jaylana, tilanad ti kakabsat hanga ti Johnson & Johnson nga lana. Makabulag di jay. Deti lana nga ibagbaganad ti kakabsat, bangbanglo. So ano hang ka maki-unite? Bangbangsit ka. Anaka, bangbanglo no bangbangsit? Hello? Bangbanglo. Deta lana no nagayos, anat kahit nangasawan kakabsat, agayamuom. Agayamuom kakabsat, kaya't nangasawan maangot mo iti unag ti kwarto. So ti pa nagkaykaysa dagiti agkakabsat ti pamati, ayamuom na imbag. Kadagiti unbelievers kakabsat. So kita nyo, practically speaking, uray kulto dagiti daddo mga relihiyon, ngem gaputa makitam ti pa nagkaykaysa, kasla hustot pa nagkitam. Kasi ijay matati tao kakabsat, something king ka nga makitam, nga tay may isa nga dakila grupo, at pa nagmay-maysada. Ngam no tayo lang arudan kakabsat, agpipinerdek, chichinismis tayo pa'y. So nga dapat awan ti agpipinerdek unag ti church. Amen. Hanga tayo agdidin na dahil kakabsat, no di kat tayo ti agditin nulong. Amen. Ituloy tayo maminsan, napindas na ito. Okay, kat alasot siyong kakabsat, kat para kitak mo't kat kadigiti matayo kakabsat, kat sa nagkudrip. Talagang naka-recharge ti bateryayaw. Amen. Okay. Are you blessed tonight? Pagkararagti agdumog tayo. Reflect on the message. Husto kakabsat, uri na ibagbagam.
No dapat naki-unite ka nga maham mo inaramid di partem. Kat awam mo ti anyaman na physical na rason nga makaigawid. Ada something wrong. Ada something wrong. Kasi kayam mo te. Pero hindi ka naki-unite. Something wrong kang ka. Oh, teko na akong di padudon ka sa season that ag get together. Ag solo nga agsagsagawi siya nga bukbukod na ada something wrong di jay kakabsat. Na perdit channel na. So bow your head and close your eyes. Kat kunam kumaapo, tulungan nak nga paiso. Ure anat rason na ibagbagak. No awanak jay gimong kat awan physical reason nga jak makaapan. Something wrong nga talaga. Kasi hamu-amot priority me. Yeah. If otherwise, there are some valid reasons. Renew your commitment. Kada kita ministries yung kakabsat. No parte kayo iti may sa grupo nga inassign ko nga ministry ti church. Kakabsat. Ikararag mo ti apo ko nam Lord. Help me to be faithful to my team, to my ministry. Commitment ti kasapulan tayo. No awang commitment mo kakabsat talagang awanan. Oh. Commitment, da kayo nga members ti orchestra, commitment, choir, commitment, ushers, commitment, disciplers, coordinators, commitment. No bimaw ta commitment mo, talaga, makita, hamusaksakitan ng agpaypayso deta. If you're not involving anymore, bimaw ta commitment mo. Heavenly Father, thank you for the lesson tonight. A timely and timeless reminder, pamalagip. Tapo, adu, dagiti pagrasrason minudado, mangam ita, na-strike kami apo. Nganuhan kami nga maki-involve, maki-unite, hanga church ti ada problema na, hanga pastor ti ada problema, da kami ti ayan ti problema apo. So nga, Lord God, I pray, we confess and humbly acknowledge our failures. Nagiti nagkurkurangan mi apo. Katulungan na kami nga makikaysa apo Diyos. Tadijay, makita mi bilinam to ti blessing. Thank you, because generally, makitak apo nga digiti kakabsat, they're doing their best to unite. Nang runa ka digiti mission, endeavor mi, dito building project, diamang kami apo. Kastamo ti unig ti pagtaengan, tulungan na kami, bawat pamilya, nga da pa nagtitinulong, panag-iinayan, panagsisinaranay, panagkokooperar apo Diyos. Sa dinuman nga ayan mi, we should be unity builders. Iti man unag ti pagtrabahuan, we should be known as people who can unite people. Tulungan na kam kumaapo Diyos. In Jesus' name. All of God's people say,